Tric a chlic. Tric a chlic. Wel dyma ni eto. Sesiwn fach arall o Tric a Chlic. Ydych chi'n barod? Dwi'n barod, felly bant â ni. Ydych chi'n cofio? Bola. Pa sain? B. Neidio. Pa sain? N. Cath. Pa sain? Th. Cofiwch y tafod. Th. Beth? Gwallt. Pa sain? G. Dwedwch e. G. Da iawn chi. Beth? Ymbarel. Pa sain? Y. Da iawn chi. Y sain heddi ydy W. Dwedwch chi e. W. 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 Ww. W. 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 Da iawn. A'r symudiad ydy W, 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 w. Ydych chi'n gwneud e gyda'ch pen? W, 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 w. Wit wat. Wit wat. Wit wat. Sain. W. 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 Unwaith eto. W. Dwedwch ar fy ôl i. Wyth. Wythnos. Wal. Wedyn. Wal. Wyth. Da iawn, dyna ni'r geiriau, felly, nawr, syllu ar y sêr. Barod, dilynwch y bys. M, W, G, mwg. Beth? Mwg. B, A, T, bat. Eto, B, A, T, bat. Beth? Bat. Chi'n barod? C, A, th, cath. C, A, th, cath. Beth yw hi? Cath. Barod? P, E, N, pen. P, E, N, pen. Beth? Ie, pen. B, A, th, bath. B, A, th, bath. Bath. A'r un ola, B, A, G, bag. B, A, G, bag. Beth? Bag. Bag i fynd i siopa. Nawr, mae'n amser. Bysedd. Bysedd yn barod. Beth? Mwg. Cath. C A Th. Beth? Ie, pen. P E N. Beth? Bath. B A Th. Beth? Bag. B A G. A dyna ni. Dyna ni. Wedi gwneud y sesiwn. Felly, hwyl fawr. Hwyl wrth Sam y ci. A hwyl wrth Aine. Pob hwyl! W yn wit wat wit wat wit wat i lawr, i fyny, i lawr, i fyny. Wi'n teimlo'n sâl a does neb yn synnu. W yn wit wat wit wat wit wat i lawr, i fyny, i lawr, i fyny. Wi'n teimlo'n sâl a does neb yn synnu. Sut gach